Hello. Hello. Hello everyone. Ani khorang kawi da tong siya. Khorang kawi no tongna. Ano hai. Hambai, chibai tei khulumya yapharo joto chini Tiprasa rokno. Haino hai lachiya khlaiwi ma phaio live o kok sanani bagwi. Tamni hwnba ang kunu mothani ojama buya. Yes, miyani je video nukmani, miyani je Janajati Suraksha Moncho rokni kokno twino kok sana ma phaio. Kok sanani khe omono. Janajati Suraksha Moncho je chini Christian rokni, Christian Tiprasa rokni ST certificate cancel khlainani hinwi je borok rally khlai tongmani ba borok demand khlai tongmani, kok khe demand no khlai tongo. Okay, kunu kok ya bo. Chini Christian rokno ang sanani muchungo, chini Christian Tiprasa rokno. Chini Christian Tiprasa rok chwng kira kiri amono, chwng amoni bagwi kiriya. Chwng Christian rok, specially chwng Christian rok. Tangkhe chwng Christian rok chwng khe Kaitorni bwsa, jottoni kwplai kwthang Kaitorni bwsa, chwng amorokno kirinani kok kwrwi. Chwngno horo khikhlai thung, chwngno jesa phano khe satok thung, pitok thung, chwng Christian rok chini poitono kwrak khe di abo da. Chwng aboni bagwi ta uanadi, chwng Christian rok. Orono chini poito raknani chini jora. Okay. Kok hwnkhe omo se. Chwng Tiprasa Christian rok chini ST certificate cancel khlainani, khlaijaknani bagwi chwng abo kiriya. Kirimani oboni se je o sak sakno Hindu eba Sanatani hinwi je uansuk tongnai o Tiprasa rokni thinang tamo wngno aboni bagwi se uanao. O Tiprasa dophani thinang tamo wngno aboni bagwi se chwng uanao chini o Tiprasa chwng Christian rok. Chwng sak sakni bagwi chwng uanaya. Okay? Okay. Chini pholano Kaitor yachaknai, chini phola mwthangjaknani bagwi se chwng Christian rok. Chwng political ni bagwi ya. Kintu aboni loge loge je dopha hinwi kaisa tongmani chwng, chini by blood, chwng je Tiprasa, oboni bagwi chwng kok ma sao, chwng kunu political thwngnani bagwi ya Christian. Saimankha, chini Christian BJP bo tongo, Congress khlainai bo tongo, Christian ni bisingo Tipra Motha, IPFT, omo hai khainai rok kwbangma tongo chini Christian ni bisingo, kunu political ya. Tumung political no hwnkha hwnkhe chini Christian jotono Tipra Motha no wngbai khamu. Eba chini je Christian rok jotono BJP simi wngkhamu. Eba je Christian rok jotono Congress wngkhamu. Eba je Christian rok jotono IPFT wngkhamu. So chini Tiprasa rok political ya do. Chini Tiprasa Christian rok politics ni bagwi ya. Chwng church o thangkha hwnkhe chini tongmung kaham wngnani, chini kok samani pherjaknani, chwng kaisa tai kaisano swkal mwtai hinlai liya, kaisa tai kaisano hingsa khailai liya. Oboni bagwi se chwng chini phola no kwthar khlainani bagwi se chwng Christian, political thwngnani bagwi ya. But je dopha, chwng je dophani, o dophani kokno le ma sao chwng. Abo hwnkhe political o thangkha. Church ni bahar phaikha hwnkhe o Tiprasa dophani bagwi church ni phataro ongkhorkha hwnkhe Tiprasa dopha o chini Tripura ni je 12-13 lokho Tiprasa oboni bagwi ma uansugo. Aroni bisingo chini Christian rok bwswk 1-1.5 lakh hinwi hinlaio. Hai diba? But uansuk di, chini Tiprasa o 1-1.5 lakh Christian Tiprasa ni ST tanjagwi thangwi mani ulo, o je sak sakno Hindu hinwi Sanatan hinwi uansuk tongnai Tiprasa rokni kwpal tamo wngno? Borok Tiprasa hinwi borok sinijagwi tongwi manno thinango, aboni bagwi se chwng Christian rok uansugo. Nai nai di, miyani rally o jotono sari kanjak mangsi. Abo uansa da wngkha, thuruksa da wngkha, tamo wngkha chwng sihor maya borokno. Tiprasa borok tongo, Tiprajwk rok masuk tongo rignai kanja rok. Ang o Jonojati Suraksa Moncho hwnai hwnjaknai rokno ang swngnani muchungo. Norok Tiprasani hukumu mukumu mwthangnani bagwi se norok rally khaio hwnkhe, Tiprasani hukumu mukumu tamo ba? Norok abo prodorsoni khlai kamo, norok aboni exhibit khlai kamo a jaga. But Tiprasani hukumu mukumu mungsa phunukjakya a jaga. Bebak sari kanjak rok mangsi. Wanjik rok da wngkha, kuli da wngkha, munda da wngkha, sabo wngkha sai manliya. So tamo norok sak sakno Hindu nai rok, norok Tiprasa wngwi rok tongna muchung na o sari kanda thangbai se na muchung? Abo se norok sak sakno bwkhao swngdi. Norok je obo khlaimani norokni ungklokni je think, norokni thought tamo, abo bai Tiprasarokni tamo phaida wngno, lab wngno, abo norok uansukdi. Chini Tiprasa Christian no ST card tanwi rwdi, no doubt, no tension. Chwng Christian rok Tiprasa rokni uansukmani hwnkhe o je 12-13 lokho Tiprasa hwnwi tongnai rok, norok je miya rally khainai rok, sari kanwi da thangbainai. Ek number kok, chini Tiprasa rokni ek number threaten sabo Tiprasa Christian rok de na o phatarsani phai tongnai Hindu rok de? Abo kaham khe uansuk di, norok kaham khe uansuk di, dophani bagwi no uansuk kha hwnkhe. Okay, norok sak sakno Hindu Sanatan hinwi uansuk kha hwnkhe, norok Tiprasa no hukumu mukumu mwthangwi narwknani naio hwnkhe, norok norokni Hindu ni grontho norok Tiprasa kok bai bo se swnamkha, bo bono swnamkha. Mahabharat no norok Kokborok bai swnam de kha de? Ramayan no norok Kokborok bai swnam kha de? Chini Kokborok no mwthangwi narwknani bagwi norok tam khlai kha? Chini Christian rok le chini Kokborok no mwthangnani bagwi chini je swmai kwtal Bible, abono chwng Kokborok bai swnam kha. Kokborok tamo? Chini Tiprasani je sinimung, Tiprasani kokthai. Omono chwng mwthangwi narwkna bagwi chini Bible no chwng Kokborok bai swnam kha. So, abo wngkha chwng Tiprasa. Chini kok komorya wngnani bagwi. Norok sak sakno Sanatan hwnwi rok, Hindu hwnwi uansuknai rok tamo khlai kha? Norok Kokborok Tiprasani hukumu mukumu mwthang narwknani bagwi norok tamo khlai kha? Dosale sak sakno swng kha da norok? Norok kubui Tiprasani hamkraini bagwi de norok abo khai na buini husali bai de na buini chukli bai de khlai, norok sak sakno uansuk di. Norokni je songothonni bumung se buini borokni bumung se Jonojati Suraksa Moncho. Saboni kokthai ba abo? Ha? Obo hai norokni bumung khe tai kaisa bodolni bumung bo tong bwle Khangrai Kosomsa rokni. Norok aboni swrwngwi se obo bumung pharo norok. Norok Tiprasa no mwthangna bagwi se hwnkhe Tiprasa bai bumung phargra di norok. Bebak chini Tiprasa students hoite bebak chwng Roman script bai swinani bagwi chwng demand khailai tongo, phiyaba norok khe wanjwi kok bai swiwi a jaga. Puilani norokni sangbadik sommelon no norok wansa kok bai no swikha, pura Bangla bhasha bai. Kintu buini kisa alochona khaima nugwi norok miya o wanjwi kok bai, wanjwi kokthai bai Tiprasani kokno swikha. Tiprasarokni lukuthum panda hwnwi abo bo wanjwi kok bai, Bangali bhasha, Bangali script bai. So norok Tiprasano mwthangna bagwi de na, ha, norokni je Jonojati Suraksa Moncho saboni bai sollai, Nagorik Suraksa Moncho bai sollaio. Tiprasa bai tangwi bumung, Tiprasani kok bai tangwi bumung pharmanya. Tiprasano mwthangnai bodol hwnwi phano hinmankha ble. Norok abo se sak sakni khikrokni khi so tangwi naigradi norok. Saimankha da? Norokni Tiprasano mwthangnani wngkha khe norok dhormo grontho no norok Kokborok bai swnam da mankha norok? Mahabharat no, Ramayan no, Gita no swnam ya kho. Phiya ba tak khlai kha hwnkhe abo chini no swrwngwi khlainai, chwng Christian rokni swrwngwi khlainai. Hwnkhe sabo phwrwng tong norokno Tiprasa wngnani bagwi? Chwngno phwrwngwi tongo. Chwng Christian rok se phwrwngwi tongo. Hai de? So, baseless kok norok sao, norok thani kunu knowledge kwrwi, norok bui bai huchalijagwi kok sao, norok sompurno Tiprasa rokno oroi poroi khlainani bagwi khai tongo norok. Norok Jonojati Suraksha Moncho, norok srai srai sadi, norok saboni songothon, norok election o sabono support khlainai, norok sadi. Norok sadi. Election o norok sabono support khlainai srai srai sadi norok. Norokni uklogo sabo tong? Srai srai sadi. Himmot tongkha hwnkhe. Okay? Norokno sabo finance khlaikha? Gari bai tubunani borok. Norokno finance khlainai sabo? Norokno sabo rang chubakha? O gari bai, gari gari bai borok tunani. Tiprasa rok to aswk phailiya no. Phiya bo kisa misa phano phainani or gari bara rinani rang norokno sabo chubakha? Sadi. Norok Tiprasa rokno mwthangnani bagwi. Okay. Kokhe amo se phio. Abono haino hai chini Christian rok. Chwngni, chini bagwi chwng wanaya. But chwngno khibwi je norok sak sakno Hindu Sanatan hinwi tongnai rok, Tiprasa rok. Norok o sari da wng thangbaino, sari kannai rok da wng thangbaino, mane sere sere kok tokha kosom rok bai kaijagwi norok sak sakni sinimung da komorwi thangno, aboni bagwi se chwng wanao. Abo se wanao. Chini Tiprasa je Christian rok, I think 90% Tiprasa Christian rokno o Tiprasani bagwi wansugo. Chini rignai borok kannani chwng church o chwng rignai Kokborok kanwi mwsalaio. Chini Kokborok bai chwng rwchapmung mwsao. Okay? So, wansuk di norok, norokni sak sakni khikrokni khino tangwi naigra di norok. Boro o saboni chukri bai norok khlai tong? Okay? So, abono chwng sana muchungo. Okay? Tai tam sanai. Ha. Belaino kha khamani kok Tiprasa rokni bagwi. Saimankha, aswkno norok Tiprasano hamjagwi Tiprasani bagwino hwnkha hwnkhe norokni rally o Tiprasani hukumu mukumu phunuk khamo norok. Chini langa chekhai, chekhok, khutruk, oborok hor laiwi omtwi rokno se phunuk khamo norok. Chini Tiprasani hukumu mukumu abo phunuk khamo norok, aboni exhibit khlai khamon. Thaisa norok aboni kok saya. As I think, chini Tiprasa rokno Hindu je Sanatani hinmani chwngno jabardasti abo thepajakna naitong, jabardasti. Saimankha, jephuru chwng Bharatvarsha bai kwrwi aphuru chini Tiprasa rok Hindu de hena. Yes, ang Christian, but chini Tiprasa rokni mwtai Goria, Ker, Mailuma, Khuluma, abo ang belai kheno. Yes, norok mani di, chwng to abono mana khaya. Chini Tiprasano bisingo thumnai rok bo nirok hinwi rwlaio, swkal hinlaio, ochai naharwi thikna nailaio. O kuritino chwng naliya, aswk se chini Christian rokni different. Swkal hinlaio, ochai naharlaio, khoroksa lungkhaino, khoroksa nogo lungkhaino, ha? Ochai naharwi thikna nailai bwle, Ang se agi Christian wngya sani, ani dada kotor song nogo bo hai rwng lai ble, chini para rogo ochai naha laio. Ochai naharwi thikna naiwi nok ganani borok no no, sera nok kaisa nok amtwi rokno swkal hwnwi chongwi kwlang thangkha o ochai. Walaio, tabuk phansi nukho, swkal hwnwi buthar laimani, kwthang hakor phor laimani. Hingke chini Christian rok chwng abono hinliya. Hingke o kuriti no chwng yakarkha aswk se. Chwng kubui Kaitor eba Ishwar no manio, lumkhai saka hingke chwng surio, kubui Kaitor no surio, tei chwng doctor o thango. Ochai khangra tai hinlaliya aswk se. Norok tumungno norokno aswkno poito kotor khe norok khlai di, lampra wathop rwlai di. Sa mana khlaiba norokno, khe mana khlaiya. Ochai nahalai di, thikna nailai di, chuak nwnglai di, ochaino chuak khari di. Norok o kuriti o tabukbo tongnani muchungo hwnkhe tongdi. Norokni Hindu Sanatonni agi bwswk hamya hamya niyom tong. Ha? Sotidaho protha, abo 1600-1700 Khristabdo sayed Sotidaho protha norok saida man. Agi o Hindu dhormoni bwswk riti hamya Sotidaho protha. Bwsai tumung thwi thangkha hwnkhe, bwsai chwraio phano, kaijak drobo phano thwi thangkha hwnkhe, bwsa masa manwi eba bwsa masa manmani ulo phano mungsa swk wngwi thwi thangkha hwnkhe, o bihikno bwsaini logi o simalwngo kwthangwino sogwi rohoro. Aswk kuriti tongwi o Hindu rokni. Hwnkhe norok abono da mani tongnai tabuk? Hwnkhe abo aruti hamya hwnwi abo bo masingono abo sokmori khibjakha. Hwnkhe aswkno nokni Hindu Sanatoni norok mari hwnkhe norok tabukbo mani di arintino. Mani tongdi ta. Kintu riti hamyani bagwino norok Hinduni bisingono abono tai yakarwi rilaikha. Khailiya gja. Phiyaba Hindu no hinwi tong. Hwnkhe aswk se kaham hwnkha hwnkhe tangwi khibna nangkha sa. Abono chini Christian rok Christian wngwi thangphano Tiprasa Christian, Christian wngwi thangphano Tiprasani chamani, kok samani chini mwkhang, chini kanmani kanborok, chunborok, chakhwi, muitru, awandru, abo chwng chaina tongnai. Chwng Tiprasano, norok chwngno ST ni yakarwi phano kintu chwng Tiprasano hwnjaknai chini Christian rok. Sikhe da, norok jeswk phano chwngno bolong bisingo phano dai rohordi, twi kuthuk bisingo phano dai rohordi, kintu chini Christian rok chwng Tiprasa, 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 Tiprasa hwnwi thwinai. Saimankha, o norok ni bagwi uansugwi no chwng thwinai. Chini sak sakni bagwi ya. Sikhe da norokno uansugwi se, norokni bagwi uanawi se chwng thwinai. Saimankha, norok ni thinang, norok uansa ta khabai thung, norok sari ta kan thung, dal bwtwi chanai jat ta wng thung, aboni bagwi se chwng uanao. Saimankha da? Abo kaisa norok kaham khe uansuk di. Milan Rani Jamatia, abono se uansuk di. Nwng aswkno Sanatoni hamjak tongkha hwnkhe nwng press meet rogo nwng tam sindur bak bak khe phuli phaiya, sangka mathiya tangwi kanwi phaiya nwng. Hindu riti o bwsaino man sonman rikha hwnkhe samani no sindur phunwi tongna nango Christian, Hindu o. Sindur bak bak khe nwng tang phuli phaiya. O Milan Rani Jamatia, bwsai tongna bwle, nini nwsai kwthang tongkha hwnkhe, nwng sindur phurjagwi bak bak khe tangwi phaiya hwno. Tiprasarokni, Hinduni riti o abo tongo, bwsai kwthang tongsak sindur kakya khe ma tongo bihik. Tabukni Hindu jugrok sabo sindur phurwi berainai tongsa, kwrwikha. Tamni hwnkhe abo gothok ya. Ni bagwino abo ma khibo twrwk twrwk riti hamyano chwng ma khibio. So, obono chini Christian je o riti hamyano khibikha, chwng kubui Ishwar, kubui Kaitorno chwng surinani thangkha. Abo se chini. But chini bahan bekreng bwthwi chini Tiprasa, chwng Tiprasa, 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 Tiprasa hwnwi no thwinai. But chini sak baithangni bagwi ya, chwng Christian rok chini bagwi ya. Norok sak sakno Hindu Christian hwnwi, Hindu Sanatan hwnwi tongnai rok norokni bagwi se chwng uanao. Norokni thinang norok Tiprasa wngwi da tongsino tongliya. Norok sari kannairok da wngwi thangmaino, aboni bagwi se chwng uanao. Okay, norokni sak sakni khikrokno tangwi naidi, norok khikrok sujak de sujak ya. Tiprasani bagwi norok tamo uansuk? Norok aswkno Tiprasano mwthangna naio, hwnkhe norok tamo khaikha Tiprasani bagwi, Tiprasani culture no mwthangnani bagwi norok tamo khlaikha? Norok abono sak sak uansugwi naidi. Okay, aswkno hambai. Chaya chukya ta thai tongkhe nakar khlaijabaidi haino hai. Okay? Malainai salsa Tripura House o ang jephru phayana. Yes. Nayano khainayano dophani bagwi. Aswkno hambai.